Le coup du loup. Vous qui n'aimez que les dons de Plutus, le bruit de Mars, les myrtes de Vénus, votre bonheur est sur l'aile d'Éole. Le char se brise et tombe tout à coup. Appliquez-vous ce proverbe d'école. Il ne faut qu'un coup pour assommer un loup. J'ai vu le loup, disait la jeune Iris. Ils m'apprièrent mes deux jolis cabris. Pour m'en venger, je tiens cette houlette. C'était le bien du beau berger Paris. Paris lui dit, la jetant sur l'herbette, « N'en faut qu'un coup pour assommer le loup. » Par intérêt, ou pour tout autre cas, sa vieille mère avait suivi ses pas. En la voyant tomber dans la coudrette, « mon Dieu, qu'elle fit de fracas !» Elle disait à la pauvre fillette, « Voilà le coup pour assommer le loup. » Par son voisin, Guillaume voit ses enfants. Nos voisins, ils sont très ressemblants. Un vieil ami que l'or épidie rend du mari les yeux trop clairvoyants. Au bois d'amour, qu'en est la jalousie, il ne faut qu'un coup pour assommer un loup. Dieu annonce un voyage important. L'or a déjà prévenu son amant. « Madame, il faut voyager à ma place, » lui dit l'époux au beau milieu du champ. Guillaume revient, l'or fait la grimace. « Il ne faut qu'un coup pour assommer un loup. » Pour mieux tromper les yeux de ses voisins, pour enchaîner leurs caquets assassins, son amant l'or avait, par prudence, fait fabriquer un bon passe-partout. Guillaume ça, il venait en silence. « Il ne faut qu'un coup pour assommer un loup. » Sur le minuit, il entra doucement. Le gars savait toiser l'appartement. En tâtonnant sur le lit de la dame, il approchait. Guillaume dit tout à coup, « Réservez donc vos baisers pour ma femme. Il ne faut qu'un coup pour assommer un loup. »